Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aziya onorar muntu kessú hotá hoito mone hoór. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziyar tarík óilde 29 tarík, 3 mac, 2025. Hás gorí beggúnore Allaye ei 30 ruza beggúnore sóiyi salamote dóriyore 30 ruza adai goráibo buli to acá gorír. Ar foila cúrut añára ze zagat así, e zagar mazé cómbare Id foriyum. Allaye onoráre yó zanor malor hefazot loiyóre Id foraibólla Allah toufik douk. Honó uggúa báiyain zodi ferecanit tákile ferecanire dur gorí douk. Honó báiyain zodi honókkan muckilatot tákile muckilatore asan gorí douk. Añáráttu bosór, e bosór Idor mazé hodún báiyain lot nofaiyúm, onorá nizoré nize zodi mafile, hísab goille hoi faribá. Goto bosór Idor mazé añárar Ruáingga báiyain, hodún báiyain, gom gom alem, mastor, dhaktor, amam, bura manúic, iín accíl goto bosór Idot, e bosór Idor mazé éntun hodún báiyain duniyairottú añzi giyé goi. Kiyólla? Añárar Ruáinggar kessú hásilote. Añárar Ruáinggar hásilote. Allattún eén ekkán moncá asé dé, zaré zeddúr hóiyat diyé, eddúror mazé loi zaibói, thaniyóre. Honikiyé rakí nofaijjum. Aziya fólanaye maijjé, duniyairottú giyói. Dosánaye maijjé, duniyairottú giyói. Yián no. Allar hókume íba ítare Azarail diyé dé. Ítare Azarail banaiyé dé. Éngori óre giyói dé, no? Tóile añára onora aiyédde bosór Idor mazé añára onora basi tákiyum buli honókkan geranti nai. Allaye fottí ekzonore háiyate rakíyore nizor decór azadire sóke saibólla Allah toufik douk. E hotágan hoitó mone hoódde báiyain, añára onora ya Id zargói, añáráttu ki gorá foribó dé? Añára ki goijjúm dé? Id, Id, Id goijjí, ruza, ruza goijjí, aiyóre zargói, giyói. Añáráttu Id baade ar honó ham asé né? Báiyain, tuñí zodi ham tákile, ham asé eén hoiyó na. Añáráttu ar honó ham nái. Duwa duwa, tinottó, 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 tinottó. Hon baade honó goti nái. Bangladecór muhajir kemor mazé asé dé inor hotá hoiddé. Allaye hondilla hábar dé, ódottu nolori, ódottu nolariyóre, índilla goríyore, tinottó, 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 tinottó háibar hábar dé, ze Allaye añáráre banaiyé, e Allaye hábar dé. Ite der, uite der, Iurópottu der, Turkiyattu der, fólanattu der, dosánattu der, eén eén Mogor nam asé, beggúnoré Allaye rahámot félai diyé dé ikká, añára Ruáingar ikká. Te añára íin hái háiyore ar zibonolla boi no tákiyum báiyain. Añáráttu ar thaim nái. Hone ki hoódde, hone ki gorédde, hone ki nogorédde, beggún fúnor. Añárálla honó kiyá dustó nái. Añárálla honó kiyá ducmon nái. Beggún añárálla bái bái. Dustó yó nái, ducmonó nái. Honó kiyá. Ín decór hotá hoiyé dé, decór hotá hoiyé dé. Añára Ruáingga báiyaindor hotá hoiyé dé no. Honó ekkán dec añárálla dustó yó nái, ducmonó nái. Añára índilla dóriyum dé. Tóile añárár gín añára ar zonottún maga no foribán, modot maga no foribán. Añárár gín añára zodi nizor gaar kúde mehénnot gorí zodi zuraiyí dé mal loiyóre, zuraiyí dé zan loiyóre, Arkanor zobinolla zodi zaiyóre loti, añára zodi male adde jane zodi cúru gorídde zodi óile, incállah, ze zindila hoibó hókgoi, ze zindila mitin goríbo gorókgoi, honó ekkán ham no óibo, ham gorí no faribó. Ar Rohingya koumor bútore hoto dhoilla lidar ókkol, hoto dhoilla omanúic ókkol, onora dehótto. Rohingya koumolla zodi dua goille, dua no goijjó, íin dua gorédde no. Bekar. Toi íin ki musolman, naki januar, naki Yahudi Nasara? Onora buzi faror. Ar gín buza no foribó. Toi óre Bangladecor mazé ARSA lla dua goijjé, mosóidot goli, eçé ar zon, ar uggúa doiyosor dua ekkán gola diyé. Kiyá? Eçé de honó, itar eçé de honó eduk manúic no óibo. Yían loiyóre kessú kessú Rohingya báiyaindor matar mazé confuse ói giyói. Hámaka confuse óibo. Añáttu zodi hók hotá táke hámaka añáttu, yían añáttu hóraf lagibo no ni? Tóile yá yó endilla video uggúa edit gorédde íne, ínottún doiyosor alamot zodi óile, mor báiyain, tuáñra bála manúic boiyóre bála maincólla dua gorédde. Yíanor mazé yían bála maincór dua yían haçi. Ar ekkán goru, omaincór doiyos ókkolor Yahudi Nasarar endilla duare tuáñra golai diyóre banodde, Allar ahaiya tháçal foribó tuáñrar uore. Tuáñra endilla hodún editor ókkolor átot, demakot ahaiya tháçal foribó tuáñrar uore. Beci din nai. Allaye bóle, sári de, abbar sári, sát de, sári no de. Ín Allaye noóile, Allaye ziín niki hoiyé, ín bondalla ekkán ekkán, ekkán ekkán foros manon. Toh añára onora íinoré deny goríyoré, añára Yahudi Nasaraye zendilla niki sole, Yahudi Nasaraye ziín goré, íin loiyóre añára soli. Añára ki íin ki Allaré razi goríbolla gorír, naki Yahudi Nasara razi goríbolla gorír? Ziíne niki endilla Yahudi Nasarare razi goríbolla gorér, íinoré Allaye ene sári di raikké dé, abar eri no dibó. Hámaka arailot golai félaibo. Sáre tin ekta koboror mazé ehón goli zaibo goi, ó aññí duniyar uore íin ki gorí aiccí? Añár ekkán aró duniyar uore abbar ekkán foñsá asé na? Aññí iín beggún abar louṭaiyóre gorí aiyí. Honó hálotot aái no faribó. Ebbar zaibi de zaga yíanot, yíanottún ar wafes firi aái no faribó. Ei mootor uzu kiyal rakíyoré duniyar uore aññí beci din no basiyum, beci din no tákiyum. Aññí kessú thiañr lufe, kessú duniyabir lufe, aññí ham iín de gorír. Añár ekkán akérotor ekkán koborot ekkán thái asé né? Añálla ki maincé ki dua goríbo naki boddua goríbo? Yíanoré báfiba. Kiyólla goródde? Yían añára ki faiyó de? Yían faiyóre, yían ín eilla edit goríyoré, yíanor comment ot ki ki goijjé maincé? Anoile galali goijjé, anoile zuta maijjé, dhoilla bodhoilla goijjé. Bála manúic de honó no hoó, 100 ot 99% e gali gulac goijjé comment ot. Iín ebbere sóiyi gorí hotá óilde endilla. Honó hálotot e Rohingyar bútore freedom fighter zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, íbar beruddó hotá ze hoiyé, tar isar bisar no raké. Tare ek kumotot faniba. Te iín kiyólla goittám? Nizor maa baforé kiyólla gail fúnaitam? Ar nizor beçi fuaindóre kiyólla basite no ditam? Añára Rohingya koumor gal fatol fuaindór Kiyólla gal fatol de? Añára Rohingya fuainde zodi azadi loiyóre eskul madarasa faito bóli, fottí zon zon dhaktor, mastor, injiniyar óito. Kiyá gal fatol de? Gal búta no. Íin gorí no fare, añára Rohingya fuainde oboido goijjé, ze niki oboido gore, ítare ebbere dán hola diye fán goríyore, hoin fúçe fán goríyore, endilla gorí gali gulac gorí fare. Kiyólla? Gal fatol de dólla. Cún, cún. Kiyólla bóli nahók ham ókkol goittám. Ar tuáñra ar hodún manúic ARSAr nam diyóre, sam beraiyóre, dec bidecór mazé ene añçodde yíano ekkána goríyore gairot raikkó na. Eçé házaro manúic dekí añí. ARSAr namor uore, ARSAr nam di baáre neelile maincór muúntu foille ARSA. Añí ARSAre support gorí de ARSA. Añí ARSAlla jane male modot gorí de ARSA. E hoibó kiyá? Mairor dhore, fiçar dhore. Fet basaibálla bóli. Endilla goríbo. Ar gualot giyé mottor, íte ekzon óile mottor cúru goijjé. Munafiki ar de beimani. Ekkána gorí gairot goijjó na, añí nam honnán dile añí ijjot fai de. Baáre neelile. Añí honnán dile beizzot ói de. Yiánor ekkána gorí gairot goijjó. ARSAr nam di, ar mikká ham goillé ham yíanor mazé sar no óibo, lokkón no óibo. Ekkán hotá mone rakí, beci manúic añára tomá baziyóre giyé, mukórottún 100% ARSAr male doulote modot goríya, support goríya, endilla dahaibo. Hákikotore átái loiyóre zodi anito sailé mottor, eçé zero zero kessú nai. Íte doiyos. Báiyain, endilla no goijjó. Endilla goillé nizor ekkán man sormanor hóti. Endilla goillé nizor ijjotor hóti. Ar nizor maa baforé gail fúnon. Dhoilla bodhoilla thécaraiyóre hotá fúnon. Allar waste yián no goijjó, yiánottú ekka dure rakí, dure táiba. Acá gorí de báiyain buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre sai de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muntú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.